isaife funvuwa baba wangala ebyanda n'ebyanda abasoga tujagaita emikono tuwanike tuubire muko isaife ninaife olw'okubita mu mwaka omukaire tini kwawo kale buli musoga negaita akutuubire ku isaife tumuwe vingire kumpola mpola baba webala okukula baba ndina akemba kange baketa abasoga tukyusemu nsaba message eno baba ekutuukeko DJ enonda kugawe bwa mwina mukozi buli musoga wulire ekiri muno tuli kutambulira wama baba kyabazinga wangala kale baba ndije mkulope ise wantu ofune solution obusoka butatulema kwefuga kumandinga kana buli ayite bw'omusoka eno ne sawa tutambuza obusoka kwire ku origino kana buli ayite bw'omusoka eno ne sawa tuwanika obusoka kwire ku origino imba wetu abantu obutaisanya bene na bene twekuba basuka banange tuli kwesubya mwikirize tuwe bankizo ateke baba yendeza buli musoga isaifalanirira buli sekita ayabana tulina obudodi mu mitwe tulyotibwa abawendule ikuzira ku mutawana kusubyaya mu butuufu twetaaga mwesala abasoga twalibaire bulungi no singa twendesaganye tukomye obudozi tuleke zikiriwo memale tukanga mukati mwikiriza tuyisa kirala nti tufaanane ku banaiba baife mumane musoga kikondo ku Uganda epalu of Africa twewala okukusanganya bene tulekere okunenyanga abafuzi twesotinge tuleke kubula era tugoba obwavu bana buli ayitibwa omusoga eno nesawa tuwanika obusoga kwire ku origino bana buli ayitibwa omusoga eno nesawa tutambuza obusoga kwire ku origino abawere mutuliza kampu ikulu nimwe abakulu abatusinga ku emyaka mumaneke emiti emito negikola ekibira kwoyola omuto busoga yakyuka kubanga buli kimu kyambiriko ajongera kukwe bayekera nazira kyali tayenda kumusinga ayikirwa kyologa mwino ng'omuzirani abula enuso kenga lwatoja mu nnimiro ya mwino kuolula fiirwa emmere taideyo olina kusaba n'omuwa emyoyo emibi egibasumbuwa ulira funa balya ku kasasiro kitimugala nitubako origino etakwenda ensowera tekukwaweibwaya nze basoka banange nenda tube kirala mutakaluba tugire kulikasi ng'obusoka okwisanya n'amani mwetereze tukuberere polisa basoka tolinsete dije fitina erya bya mweneyo kyosiga kyoli kungula tuvemu emyoyo gyeitima twegosima banaife bakuba yendeza ofune tolemesa mwino lekakole twisanye tuwangule luliba olwo twafaala engule nasirikalire inina lwakike tulemesanganya busoga bakagula erikona tulekere kwekoto igera abasoga muli bulungi ndibonake ka message katuuse nikwawo baba wangala DJ kuba anthem kale nenda kubona musoga kale tusanukire kwalako uba mumpolampola congratulations baba kyabasinga waife ninze mutabani wosiliko nabokozi ave na mutumba bakobeta simebula kiwandirye kusima kituwaireke tukwanise mpasa kibuyaga asuye baba webale kufuna mama ekimuli kisaife kyabasinga webale kutulaga mama
nga abasoka tubaireke ketulira ketukomba nga lwetukesani lwetubala nga nimwegulumuzirabo kikoba otunulwire baba wangala buli musogala keisanu nkubone tweyagale kuba mama wa busoga oyo twamufuna bona bwanirira buli musogala keisanu nkubone tweyagale kuba mama wa busoga oyo twamufunye ekibi kigwana wala butitwe natuwonye otuninirira ababaireke basekanga nesawa mubeke mwesotinga tuli luno ono twafuna mamurikino ono timucukule obuleise ifo ijolonda kuvuwa omungane nebazekwa bamuzala bakagwa mwamukugira muzeyi bayole. Thank you so much, we love you dada. Salade ifo omutonzi yadanukwire isaife yafunye omubezi abasoka nga lero muli kumbo wanenda kuwulira paibunga y'amaanyi kale buli musogala keisanu nkubone tweyagale kuba mama wa busoga twamufunye buli musogala keisanu nkubone tweyagale kuba mama wa busoga oyo twamufunye aliwulira wano kuti tulinandinandiku atilisi katuwewereku ekiriyi ku mutima katuzingeku kuti abasoka tulitalatibu kukukukutimulirisa ndatiriyisa babatiyepo kukayetegerezanga busoka bwerinina y'abalungi ni mama ali beautiful nebaza mama kadaga. Thank you so much, abasoka tosima byokola oli kikondo mama mutireka nsimbe Royal Wedding Committee ingini y'abatumbya Patrick oyo nga kene yali kyeyamani wewala omulimu gwewakola tisobola kwerabira yali voice we owekitibwa omusomesa kisigeti balira Martin asante sana nimwe abali kukakiiko kanebaze kuwekitibwa oyo mama namutambeleni ensonga za tourism ni kwabo oli chumalale minister kuti nsima katikiro lata muva wala nsekere awalala ni mafumo Richard lata mwebale kutuberera wono lwekyo banange mulage isanu tweyagale tumuwaine tumumanye ijoviye mutesi abebusiki wakisiginye eranga yenfuluma ebukone iwankono kutumule kutuulire ebunole bunandumba ewanandumba abebugweye wamena mwikirize tusanuke ekikulu ewangobi nebune ewaluba abebulamoji ewazibondo nabebukoli ewawakoli ebugabule wagabula babali kwikonero aberuke watabingwa ayayaya nabebutembe wantembe ekyo kyaweire eya buli musogala geisanu mukole tweyagale kuba mama wa busoga oyo twamufunye DJ baba fumbuwa ebyanda n'ebyanda nsigaire mutabani wo Silicon abakozi basebo ni banyabo banji mulina okweralikira nti babatumye ku kyalo na